Seguramente no me recuerdan. Ya de mis tiempos quedan muy pocos. Yo soy, señores, un pobre anciano. El conocido viejo del hongo que les pedía la perra chica en la famosa cuarta de Apolo, sombrero en mano, porque ir a pelo entonces era de muy mal tono. ¿Cuántas historias contar podría de los alegres altos de Forno, de la aventura de amor galante que poco o mucho tuvieron todos? Madrid entero se daba cita en la famosa cuarta de Apolo, y ante sus puertas pasé los años. Eran los tiempos de los gomosos, de los simones, de las manuelas, del café suizo y el café pombo. Eran los tiempos de las chulapas, mantón, pañuelo, patillas y ojos, de los motines de verduleras con los guindillas y los piropos. Era el sainete que se ofrecía ante la misma puerta de Apolo. Iban floristas vendiendo nardos, iban los chulos amantes hoscos que las sacaban todo el dinero para mostrarse después celosos. Celos, achares, amor y risas, mujeres guapas y hombres rumbosos. Eso fue siempre. Yo soy testigo, nuestra famosa cuarta de Apolo.